Та кышномуртъёс быгато адямиослэсь мылкыдзэс ӝутыны. Улонын но соосын вераськыны капчи, сцена вылысь но учкыны тунсыко. Александра Михайлова Можга ёросысь Бадӟым Сибы гуртысь библиотекарь, Тамара Ионова клубысь методист. Нош ӵошен соос маскарчиос Дарья но Марья. 83 арын ужаны лыктӥз татчы гуртысьтымы ик, ну, Ионова Тамара Серафимовна. Туж яратэ маскаръяськыны. И соин вераськон куспын, а мар-а, кылмы тупаз, так вераськон куспын ик горса мар но вераськиськом. Сэре ми сценае поттӥм, гуртысь улонэз, кин мар вера, ми кылӥськом, ми сцена вылэ поттыса, соосты пародировать кариськом. Дарья но Марья кема аръёс ӵоже шулдырто ини асьсэ но бускель ёросысьтызы калыкез. 1-тӥ апрельлы кышномуртъёс нош ик выль номер дасязы, «Поле чудес» нимо пародия. Бергаты-а, мар-а, нош ик. Осто, бадӟым мае тани, зуркаса ик кошкисько. Сценкаоссы соослэн пыдуысьтызы пото, тани кытӥ ке но мынӥськом ке, кинэ ке но адӟиськом. Ой, кин ке но усиз, кин ке но мар ке но кариз. Отын ик клубе пыриськом, уже пока переодеваться кариськиськом, артистъёс дасяськыса уло, соос уже верасько: «Так, сценка готовый, давай, тӥни тазьы, тӥни тазьы», озьы сценка лэсьтэмын. Дарьялэн но Марьялэн нырысь учкисьёссы «Марӟан» фольклор ансамбльысь кырӟасьёс. Соос серекъяло ке, озьыен, сценка мукет учкисьёслы но кельшымон луоз. Кырӟаны потӥськом но, ми ни капчи мылкыдын потӥськом калык азе. Сыӵеесь соос милям артистъёсмы. Калыкъёс но возьмало соосыз. Туж, туж быгато соос. Сценкаосты луоз-а, уз-а шуса юало ини, концертэн потӥськом ке. Серекъяса улон кузя, шуо. Туннэ серекъянэн висёнэз эмъян амал но кылдытэмын ини. Куке но, кытысь ке но Норман Казис воргоронлэсь эмчиос секыт висёнзэ шедьтӥллям. Со дырысен со комнатае пытсаськылыса маскара киноосты учкылыны кутскем. Осконтэм, но через чигнам. Озьыен, серекъян со вань уродозлэсь эмъюм. Нош Бадӟым Сибыысь Дарья но Марья гуртооссылы ӟеч мылкыд кузьмась эмчиос. Светлана Кибардина, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал.